nang hendak kawin dikatakan duit jujuran tuh jangan dihabiskan. Ini dihabiskan nukar kalambu napa ya hasil nukar kalambu seadanya aja, nyiwa palaminan seadanya aja, sisanya simpan nih sapaleh. Karena duit pian itu bilanya laki kena berusaha jatuh bangun, coba aja pian masukkan ke modal usaha laki duit jujuran lakas tok naik. Karena duit jujuran tuh berkahnya luar biasa di binian deh. Memang itu duit pian, laki memberi pian 100% duit jujuran itu hak pian tanpa ada siapapun boleh menggutak-gutak. Tak ampun pian. Nah waktu laki pian hendak berusaha, amun pian hendak berberkat, maka duit tadi dimasukkan dalam modal. Jaka dengan segala hormat dipersilakan falyatafaddal mashkur. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi karrama bani adama wastafa minhumul ulama wa ikhtara minhumuz zuhada wal hukama wal qurama وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرر ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh, banyak sekali yang berhadir pada kesempatan hari ini. Segenap para panitia dan relawan yang ulun banggakan, hadirin hadirat jamaah haul al-arif billah, tuan guru Syekh Ki Haji Muhammad Syarwani bin Abdan Al-Banjari Thumma Al-Banjili, yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan yang hadir semuanya mendapat keberkahan, mendapatkan rahmat yang banyak. Mudah-mudahan apapun yang dihajarkan segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, pada siang hari ini kita dikumpulkan di tempat ini untuk mengingat orang yang mulia.
Mudah-mudahan berkat kita mengingat orang yang mulia, Allah pun menjadikan kita dari sekarang hingga akhirat nanti kita termasuk golongan orang-orang mulia. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian, sebelum ulun meneruskan tausiah, mohon maaf, minta ridho, minta halal, karena ulun duduk di atas kursi lebih tinggi daripada yang tuha-tuha. Dan sebetulnya ulun pernah ditegur apabila ceramah jangan duduk di atas kursi. Kalaunya hendak jua lebih bagus berdiri sekalian. Tapi ini situasi darurat. Kalau ulun duduk di bawah mungkin pian lebih kecewa lagi. Jadi supaya pian bisa melihat, ulun jalan tengahnya cuman bisa duduk di atas kursi karena kondisi kesehatan ulun masih belum pulih. Kalau ulun karasi berdiri, kalau kopi narabah. Nah, itu. Jadi mohon maaf, ulun hanya bisa duduk di atas kursi, tidak seperti biasanya ulun ceramah berdiri. Hari ini ulun minta maaf karena duduk di atas kursi. Mari sama-sama kita dengarkan sebahagian manaqib kekasih Tuhan Syekh Muhammad Syarwani bin Abdan, supaya rahmat Allah curahkan. Haji Abdan itu ayahnya Hajah Halimatus Sa'diyah, ibundanya. Kampung Melayu kelahirannya, Martapura kecamatannya. Tahun 1915 Masehi dan 1334 Hijri, dzurriyyat Syekh Arsyad Al-Banjari, keponakan Datu Kashful Anwari. Jadi Guru Bangil merupakan salah satu turunan Datu Kalampayan, dan beliau anak kamanakan oleh Datu Kashful Kampung Melayu. Semangat yang tinggi dari kecilnya mengaji nuntut ilmu agama di pesantren Darussalamnya yang dipimpin Syekh Kashful Anwarnya. Selain nuntut ilmu di madrasah, juga kepada ulama di rumah, Syekh Ismail diantaranya, dan Guru Toha dalam pagarnya. Guru Bangil mulai lagi halus, sudah cangkal mengaji ilmu agama. Himmah, perhatian sidin lawan ilmu agama itu mulai lagi halus, sudah luar biasa, sehingga bisa menjadikan beliau pribadi yang alamah, bujur-bujur alim, bersangatan alim, karena mulai lagi halus perhatian lawan ilmu. Ilmu itu tidak didapat melewati warisan. Ilmu itu didapat dengan cara belajar. Innamal ilmu bitta'allum. Hanya saja ilmu itu bisa didapat dengan cara belajar. Biarpun abah kita alim, kita belum tentu jadi orang alim pun kita kada belajar. Biar abah kita buntat, tapi kita cangkal belajar, bisa jadi alim. Karena ilmu didapat melewati dengan cara belajar. Ketika masih muda umurnya, pernah dibawa ke Pulau Jawa, negeri Bangil, kota Surabaya. Di Bangil pula nuntut ilmunya. Karena Haji Abdan ayahnya suka berdagang ke Pulau Jawa, hingga lama mukim di Bangilnya, dagang nafkahi keluarganya. Abah Sidin ternyata berusaha di Pulau Jawa. Lalu Guru Bangil ini mulai lagi halus tuh, sudah rancak dengan Jawa, karena Abah begawi di Jawa. Maaf, Abah Sidin di sana berdagang. Maaf, berdagang mencariakan rajaki nang halal besan anak bini.
Salah satu usaha yang paling cepat maulah kita sugih itu berdagang. Apalagi pian kawa berdagang mobil, lakas sugih. Dagang emas, lakas sugih. Berdagang ini salah satu usaha yang paling berberkat karena dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Ya sebujurnya Nabi kita itu berataan usaha dicontohkan sidin, usaha nang halal, kayak beternak binatang. Nabi pernah mencontohkan. Kemudian membawakan barang orang, membawakan barang Sayyidah Khadijah, itu dicontohkan oleh Nabi. Berdagang dicontohkan oleh Nabi, mengajar dicontohkan oleh Nabi, banyak yang dicontohkan oleh Nabi. Nah, yang paling banyak dikatakan oleh guru-guru kita, yang usaha yang paling berberkat dan paling lakas maulah kita sugih itu berdagang. Itu lakas insyaallah jadi orang sugih. Apalagi dasar karena hitungannya orang tuh maluroi karena hitungannya. Jika misalnya berdagang pancarikinan karena hitungannya tumat dia berdagang lakas berhasil pian, lakas naik daun karena maluroi hitungannya. Supaya usaha pian itu nah lakas naik, modalnya tuh pian perhatikan. Supaya usaha pian lakas naik, mun kawa bemodal itu tambahi duit jujuran. Kepian adalah duit jujuran mas dah harapan lagi dah habis dah langlam duitnya. Nih nah hanya kawin nang hendak kawin ingatakan duit jujuran tuh jangan dihabiskan. Nih dihabiskan nukar kalambu napa ya hasil nukar kalambu seadanya aja, nyiwa palaminan seadanya aja, sisanya simpani sapaleh. Karena duit pian itu bilanya laki kena berusaha jatuh bangun, coba aja pian masukkan ke modal usaha laki duit jujuran, lakas tok naik. Karena duit jujuran tuh berkahnya luar biasa di binian deh. Memang itu duit pian, laki memberi pian 100% duit jujuran itu hak pian tanpa ada siapapun boleh menggutak-gutak. Tak ampun pian. Nah waktu laki pian hendak berusaha, amun pian hendak berberkat, maka duit tadi dimasukkan dalam modal. Jika misalnya berjualan pintol laki bermodal 5 juta misal, mayolah jual pintol 5 juta mayo leh maksudnya tuh lawan maulah patinya nukar wadah saus 5 juta mayo bener leh menukar pintol jawara 5 juta karena kisah karena kegilingan kawan. 5 juta pemodal, anggap aja 2,5 juta duit biasa, 2,5 juta duit jujuran, lakas pian berberkat usaha, lakas banget berberkat. Nah nama-nama duit jujuran masih ada, masukkan ke modal laki berdagang, lakas naik daun pian. Nah itu bibinnya deh fungsinya duit jujuran, jangan tahu hendak palaminan aja disiwa berharap. Nyiwa palaminan tuh seadanya orang menjami warang entok 2-3 hari ambil orang berapa aja siwaannya salawi juta aja hen 4 berduduk wara 3 hari nyiwa seadanya jadi sudah. Nah apalagi mun foto-foto wayah ini editor kita harap edit foto napai orang bahari pang betapai tapi bahalai ya orang bahari wah ini ya pak tapi bahalai terlalu hungang ya menyewa lah tapi nang tamu murah aja itu maksudnya. Nah itu fungsi duit jujuran celah. Nang kedua fungsi duit jujuran itu berkahnya bila laki pian garing kada mau ampih-ampih kamana-mana bobat aku liling kada mau ampih obati laki pian pakai duit jujuran. Ini bapak guru cuma obati duitnya kan direndam ke banyu hanya minum makan kada duitnya tukaran ke obatnya diminum makan tapi duit nukar itu duit jujuran itu lakas maulah laki pian ampih garing.
itu padilatnya nyarja guru aja tahu jika mulai dahulu tahu simpan iya aja ya untung juga tahu udah jadi dudi monnya ibarat anak kah kawin cucu kah atau pian kawin lagi nah entah duit jujuran tuh disimpan sesambilan kayak itu nah kurangi ihwanya sedikit. Ya Allah. Nah jadi berdagang ini salah satu usaha yang paling berberkat dan lakas di guru kita mau olah sugih, apalagi pancirian sugih dasar sudah ada lah. Pian tahu lah ciri orang sugih itu di mana? Di telapak tangan kanan. Coba cek telapak tangan kanan pian. Coba aja cek. Angkanya angka 18 kata Arabnya tak? Yalah. Coba lihat angka satunya. Kemana arahnya? Angka satunya kemana? Coba lihat tangan kanan pian. Kan usah ke tangan kanan orang. Tangan kanan seorang lihat deh. Angka satunya kemana? Bilanya ke jariji tengah sini. Angka satunya garisnya tak ke tengah. Ini ciri orang panyupan. Ini ciri orang panyupan bila tak ke sini. Ini nang bagus ke ini binian. Nang tengah-tengah tuh bagus cirinya bibinian. Jadi bibinian tuh bilanya bisi sifat supan bagus benar. Kada batahainya serong lawan lalaki lain. Bila bisi bibini panyupan sampai lawan laki seorang ini aku supan. Aku supan. Ayo nah dia laki aku supan aja gitu. Tapi bila sudah tabelungkar melawan bener. Cuman supan orangnya panyupan. Itu bagus bibinian tuh bila ada angka satunya tuh menuju ke jari tengah nih nah. Bagus benar diambil bini panyupan orangnya. Inya nang mau salingkuh tuh orang kada tahu disupan. Itu tak nang kada tahu disupan. Mun nyata ke situ alamatnya insyaallah ya orang panyupan kada mau salingkuhnya. Apabila angka satunya menuju ke jari telunjuk, angka satunya mengarah ke jari telunjuk. Ini ciri orang pandustaan. Ayo. Jangan betul tunjukkan lah. Pian bibiniannya bila tapalaki lalakian nang jari ando takasine nah garis tangannya tak tunjuk deh bah alih bana diambil laki badusta aja gawian nak kemana aja nyembini ke majelis aja tahu pada menjablay alih tapalaki orang mendustaan. Ya Allah. Apabila angka satunya menuju ke tengah-tengah sini nah antara telunjuk dan ibu jari angka satunya tak ke sini arahnya ke tengah-tengah sini. Nah ini ciri orang pangulir. Ada nama baiknya. Ada sugih belum guru aja. Ada baiknya taruh sini. Apabila angka satunya itu menuju ke antara dua ini, antara telunjuk dan jari tengah, nah ini ciri orang japai duit tarus. Nah arahnya tak ke tengah sini, ke tengah-tengah sini. Nah di ciri orang sugih bila tak ke tengah sini. Itihi tangan pian tak ke tengah sini lah. Itu ciri orang sugih. Banyak nama dustaan kah? Nah itu cuma nangaran pancirian na ulun sambatakan itu tadi hanya ujar. Arti ujar tuh boleh bujur boleh salah. Nah mumpian percaya mun nyata barung kana tuh bujur tak mun tabarung luput nah salah tak
Kayak itu aja sudah menyikapinya kada usah talalu nang behimat percaya di situ bulikakan takdir ampun Allah sabarataan. Cuman ikhtiar tetap dijalankan. Salah satu jalan supaya hendak sugih badagang. Nah itu supaya berberkat. Teruslah dalam usia yang sangat muda setelah tamat Darussalamnya, pamannya Syekhul Anwarnya membawa ke Mekah nuntut ilmunya. Imbah tamat di Darussalam dibawa oleh Datuk Kashful mengaji ke Makkah. Guru Bangil pun tak sendirian, dengan sepupu beliau berteman. Syekh Sya'rani Arif disertakan bagi Syekh Kashful Anwar keponakan. Jadi Guru Bangil berangkat ke Makkah dikawani oleh sepupu Sidin, yaitu Guru Anang Sya'rani Kampung Melayu. Selama di Makkah keduanya, dalam bimbingan pengawasannya oleh Syekh Kashful Anwar pamannya, tiada hari tanpa belajarnya. Di Makkah diawasi bujur-bujur oleh Datuk Kashful. Orang bahari bila mau tolak ke Makkah jarang satu mat, karena transportasi bahari lawas di jalannya. Bakapal berapa bulan nyar sampai tulak bulik berapa bulan, amun tulak ke Makkah 40 hari lawas di jalan. Lalu orang bahari 10 tahun di Makkah tuh. Nah kayak lampayan 30 tahun di Makkah, 5 tahun di Madinah, 35 totalnya. Ada nang satu tumatan diam di sana. Selama Guru Bangil di Makkah diawasi oleh Datuk Kashful supaya kada salah pilih guru. Diawasi bujur-bujur, diarahkan ikam mengaji ke sini, mengaji ke sini, mengaji ke sini, supaya kada salah mengaji. Ini diantara guru-gurunya selama di tanah suci Mekahnya, Sayyid Muhammad Amin Qutbinya, Alawi bin Abbas Al-Malikinya. Pertama Sayyid Muhammad Amin Qutbi, ini paguruan Guru Bangil. Ulun pernah dapat khobar dari salah satu guru ulun mengisahkan karomat Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Waktu ada orang tahutang datang ke wadah Sidin, Sayyid ulun tahutang napa ni kata kau bayar. Jadi je Sidin napa lagi pian jalan paampihan malu nasiakan han je Sidin tak aku ha nembuh hutang inya malu nasiakan tuan guru, jangan dibiasakan berhutang lah celah. Ini rancak berhutang ini binian bujur kah kada kah? Rancak berhutang binian kalakian kah? Binian nang membayari. Nah mengaku ha jangan dibiasakan berhutang celah. Hendak lepian supaya hidup jangan terhutang. Hendaklah amalannya, hendak kada jangan berhutang. Supaya hidup kada terhutang jangan berhutang, itu amalan paling mujarab udah. Ibarat pun pian tahutang jua, amalakan doa yang diberikan Imam Haddad. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah, wa rahimahuma as'aluka rahmatan tughnini biha ar-rahmati man siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali mulai Allah makfininya 3 kali. Nah amalakan tiap tuntung sembahyang 5 waktu biar bergunung-gunung hutang pian dijamin dilunaskan Allah Ta'ala. Hidup tak hutang tuh mau pikiran pian kada nyaman, kada tentram, guring, kada kawan nyaman, cangang ke atas kelihatan muhat orang tagih hutang. Jadi pikiran tuh bang, makanya sesuai dengan yang dikatakan oleh Sayyiduna Luqman Hakim, ngarannya berhutang itu kata beliau hammul lail wa dhullun nahar, kedukaan di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Pas saja itu malam kagandangan, malam kagandangan, siang asa ditapas muha karena tak hutang. Kadanya nyamanan orang berhutang. Datang kepada Sayyid Muhammad Amin, berapa aja Sidin hutang ikam? Sambatai sekian dinar, sekian dirham misalnya disambatnya. Jadi Sayyid Muhammad Amin tuh di majelis Sidin menggintas telapak batis Sidin ke lantai.
Nah itu digintes sidin. Jadi belah lantai tak imbah digintes sidin keluaran duit mulai bawah lantai keluaran kayak disedot pakai mesin keluaran duit. Jadi hitung sidin pas jumlahnya berapa nanti disambat oleh lalaki tadi. Nah aja sidin bawa gesan malunasi hutang ikam anu Sayyid kada kawal lebih kah aja sidin ikam tadi nyambat seitulah sudah keluarnya. Ini ATM-nya langsung bawah tanah. Ampun sidin saldonya kada bahabisan gitu. Tapi nang dikahandaki aja mau keluar nang kayak itu. Andaikan kita diberi Tuhan nang kayak itu leh kintes terus hari-hari. Ada kisah topang lakang tanah dapatnya. Bila ada tanah bekas balah ada lain jawabannya yang kada sidin menggintas. Syukur kada diberi Tuhan pian. Yang tidak apa bahuma bengkang tanah beritaan. Nah ini pengguruannya guru Bangil Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Kemudian Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki abahnya Sayyid Muhammad. Ini pengguruan guru Bangil juga abahnya Sayyid Muhammad. Kemudian Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi, Syekh Hasan Masyad dan Syekh Arabi, Syekh Saifullah Sulaiman Syafi'i, Syekh Ahyad Bogor dan Syekh Ali Al-Banjari. Ini guru-guru sidin waktu di Makkah. Guru Bangil dan guru Sya'rani semua pan ilmu dikuasai. Para gurunya pun menggelari dua mutiara Al-Banjari. Saking alimnya nang berdua ini di Makkah, maka guru-gurunya memberi gelar dua mutiara dari tanah Banjar. Saking luar biasanya mengharumkan nama Banjar di tanah Arab. Bahkan keduanya dipercaya mengajar di Masjidil Haramnya. Karena di Makkah tak sembarangannya siapa yang ngajar dalam ilmunya. Bila mau mengajar di Makkah tuh berarti alim benar tak? Dalam benar berarti ilmunya. Guru Bangil, guru Anang Sya'rani mengajar di Makkah. Berarti alimnya luar biasa. Kurang lebih 10 tahunan di negeri Makkah nimba ilmuwan, dari nuntut sampai mengajarkan hingga pulang ke kampung halaman. 10 tahun mengaji lalu bulik ke benua. Guru Bangil Allah lebihkan ahli tafsir hafal Al-Quran. 3 ilmu telah dikumpulkan, syariat, tariqat dan hakikatan. Barataan dikumpulkan sidin komplit ngarannya, dohir batin ilmunya luar biasa. Walau ilmu penuh di dadanya, sifat tawadhu menghiasinya. Baik perilaku dan pakaiannya sebagaimana orang biasa. Walaupun ilmu sidin tinggi, tapi sifat merendah ini selalu dinomor satukan sidin. Sampai-sampai guru Bangil itu rancak berpakaian kayak orang biasa. Kayak orang biasa pakaian rancak. Sehingga banyak orang kadang menyangka sidin orang alim besar. Banyak naga itu biar. Saking takutnya beliau, saking merendahnya beliau. Tawadhu banget, merendah banget sidin. Berkat kerendahannya ini Allah naikkan derajatnya. Man tawadhu'a rafa'ahullah. Siapa yang merendahkan diri, Allah angkat derajatnya. Sebaliknya, waman takabbara wada'ahullah. Siapa nang congkak merasa sombong, Allah jatuhkan ninya. Guru Bangil itu merendah. Berkat kerendahan beliau diangkat akhirnya. Derajatnya diangkat. Walaupun beliau bersembunyi, betutup, tapi kemudian Allah masyhurkan, Allah perkenalkan berkat sifat tawadhu'nya beliau. Sampai pakaian itu kayak orang biasa, biar pakaian tuh kayak orang biasa, merendah banget kayak itu. Memang ulama-ulama kita itu beda-beda pakaiannya lah. Dan setiap orang alim biasa ada memiliki ciri khas tersendiri. Dan ciri khas yang beliau gunakan itu tidak karena nafsunya. Guru
yang memang seorang guru yang memang diirit oleh seorang guru, biasanya inya menyesuaikan dengan iritan paguruannya. Kayak apa paguruannya mairit, kayak itulah penampilannya. Pernah ada satu ulama bermimpi bertemu Rasulullah. Si ulama ini bermimpi melihat Nabi berpakaian biasa. Nabi berkopiah aja, berbaju biasa, betapih. Lalu dikelilingi oleh jamaah puluhan ribu. Nah, maka kemudian ketika tuan guru ini ditampilkan oleh Allah ke hadapan umat, si tuan guru ini pun kada mau berpakaian layaknya pakaian ulama. Kada mau sidin. Bebolang kada bisa sidin. Berpakaian nang kayak ulama, pokoknya nang model kayak ulama lah, kayak apa ulama biasa kita melihat ulama bebolang, misalnya baju berlapis, biasa kan kayak itu. Tapi sidin kada. Kenapa sidin kada berpakaian kayak itu? Oh, ternyata sebelum beliau mengajar, beliau dapat melihat Rasulullah dalam mimpi. Rasulullah menghadapi umat berkopiah haja, baju biasa betapih. Sidin pun pakaian kayak itu juga. Walaupun muridnya puluhan ribu, tetap sidin kada memakai itu, karena isyarat gasan sidin seperti yang dalam mimpi. Nah, itu asal pian paham. Jadi ulama itu berpakaian kada sembarangan. Ada ulama nang bebolang kayak apa misalnya bolangnya, itu tergantung nama irit sidin. Tergantung nama irit sidin siapa. Nama irit sidin gurunya fulan, kada mustahil sir gurunya ada dinya. Kada mustahil. Kita biasa melihat alumni Darul Mustafa, pasti beliau-beliau itu mengikut kepada iritan gurunya. Karena Habib Omar bin Hafiz bolangnya bertingkat-tingkat, maka anak muridnya pun mutabaah kepada gurunya sesuai dengan siapa nang mairitnya, kayak itu. Nah, jadi guru bangil berpakaian kayak orang biasa sidin, karena menampaikan sifat tawadhu. Guru bangil sepulang Mekahnya beribadah wantarkan ilmunya. Tugas ulama dakwah umatnya karena pewaris para anbiya. Buka majelis taklim di rumahnya, juga ngajar darussalamnya, hingga ke Bangil Surabayanya menetap mengajar di Bangilnya. Sempat beliau bisi majelis di rumah, kemudian mengajar di Darussalam, kemudian sidin pindah ke Bangil, menetap di Bangil. Beliau sosok ulama akhirat, tak suka masyhur, tak suka pangkat. Nah, inilah sosok guru bangil. Kada senang masyhur, kada senang dikenal orang. Ini memang sifat asli beliau. Kada hendak terkenal. Kalaupun orang mengenal sidin, itu karena diperkenalkan, bukan sidin nang kehendakan terkenal. Pian harus bisa membedakan mana orang yang dikenalkan oleh Allah, mana orang nang kehendakan terkenal. Kita harus bisa pian membedakan. Mun nang kehendakan terkenal tuh ya macam-macam kelakuan tuh supaya viral. Bati lanjong lah tengah timbuk. Misal kehendakan dikenal orang supaya naik subscribernya, supaya naik followersnya. Lalu misalnya betilan jauh bejugit tengah jembatan misal, atau napa-napakah kelakuan lakas tuh terkenal. Itu ngarannya kehendakan terkenal. Tapi bagi orang-orang yang dikenalkan oleh Allah, inya kan hendak terkenal, tapi kemudian tok dimasyhurkan Allah. Saatnya jatuhan ikam betimbul, saatnya ikam keluar, saatnya ikam dikenal orang, ya sudah, terima. Tapi risiko harus siap. Orang yang dikenal orang banyak, risikonya lebih berat daripada orang yang kada dikenal orang. Kalau orang yang dikenal orang banyak, risikonya berat. Jar almarhum Abah Haji Zuhdian Nur, iwak haruan bila bacungol, pikirakan orang. Ada nah hendak membanjuri, ada nah hendak mengacari, ada nah nyatrom. Tuh ada batah lulus lagi bila kena satrom tuh. Pasti tak balik-balik tukang daharuan.
itu risiko haruan becungul. Nah itulah risiko orang masyhur, risiko orang terkenal. Pasti ada pro, ada kontra, ada nang katuju, ada nang kada. Pasti itu sudah. Ada nang senang, ada nang sarik lawan seorang. Itu sudah pasti. Dan itu harus diterima. Dan bahkan harus diterima layaknya baginda Nabi SAW yang namanya sudah dikenal sebagai penyebar Islam di mana-mana. Orang-orang kafir pun marah kepada Nabi. Sampai-sampai ada orang yang marah kepada Nabi. Nabi Muhammadnya disantet. Ya kada? Nabi pernah kena santet? Pernah. Sehingga turun surah Al-Falaq, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, berlindung daripada bibinian yang meniup di umbul-umbul patung tuh, ditiup-tiupinya. Dikirimnya ke Nabi Muhammad. Nabi kita pun pernah kena santet. Lah kalau ada tuan guru kena santet, ada tuan guru kena santet, kada apa-apa. Berarti inya menuruti jalan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah kena santet, ada tuan guru kena santet, oh kada apa-apa. Tapi insya Allah yang menyantet itu kalah, insya Allah. Tapi kena, tuan gurunya kena. Tapi ada aja jalan untuk melepaskannya. Nah kayak itu. Nah, makanya pian kada mudah-mudah orang jadi orang terkenal. Jangan artinya berpikiran dalam hati nyamannya lah jaga sidin tuh terkenal. Berjalan dikawal, mobil dikawal, sandal diangkatakan, makanan nyaman, saraba nyaman. Ya oke, pandangan pian di situ nyaman. Tapi di sisi lain ternyata banyak perkara-perkara yang berat disandang oleh beliau. Nah, itu risiko. Nah, jadi mun melihat nangka itu risiko, hendaklah pian jadi orang terkenal. Hendaklah jadi orang terkenal. Berat jadi orang terkenal pian. Guru bangil tuh kada katuju lawan kemasyhuran, kada suka pangkat sidin, kada suka pangkat, bujur-bujur ikhlas. Di Martapura pernah diminta menjadi qadhi, beliau tolaknya. Ditolak sidin. Hendak diangkat jadi qadhi, dakon sidin pindah ke Bangil. Yalah, sehingga kada ada lagi pilihan di Martapura nang pas untuk jadi qadhi kecuali diserahkan kepada almarhum Al-Arif Billah Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri Tunggul Irang. Nah, lalu Guru Husin Qadri jadi qadhi, diunjuk orang ke situ. Itu lagi nang pas, padahal sama pada kada hakon Pak judulnya lah. Orang kada hendak barabur-rabur pangkat tuh kada hendak. Ada jana lebih nang sidin aja nang berhak. Kada ada orang barabutan tuh kada ada. Kada ada. Tuh orang bahari lah. Kada ada barabutan nang kayak itu. Bila mau barabutan kayak itu ya na bemusuhan tuh jadinya. Bemusuhan ya, bahasa wah ini barabut panggung, barabut mikrofon, barabut suara. Nah, itu mau tuh bemusuhan. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan selamat kita bertahan. Awal mukim di kota Bangilnya mengajar hanya di lingkungannya, tak langsung bikin majelis terbuka, pelajari dulu masyarakatnya. Nah ini teknik dakwah Guru Bangil. Ketika sidin pindah ke Bangil, kada buka majelis taklim terbuka untuk umum, kada. Cuman sidin santai dulu, mempelajari dulu keadaan masyarakat di sekitar. Oh, masyarakat sini wataknya nang kayak ini, wataknya nang kayak ini. Pelajari dulu, hanya buka majelis di situ. Amun kita langsung bertajak majelis, kita kada tahu watak masyarakat di situ. Kalau kok masyarakat na ada nih, ini nampacang menjadi penghalang sorak. Baik kita membuka majelis misalnya, kita nih orangnya karas, bebacaan karas, masyarakat di sini penyinggungan misalnya. Baik tak tersinggung sekali, langsung salopot buhannya majelis. Nah ini nangaleh nek. Jadi dikaji dulu. Oh masyarakat di sini orangnya nang kayak ini, nang kayak ini, nang kayak ini. Jadi kita bila menyampaikan ilmu kawa marem-rem. Oh, bila nang takas ini fatal akibatnya, direm sedikit. Karena bila sudah pina ada waktunya, tegasi kayak itu teknik dakwah. Karena kawan dakwah itu sembarangan, dibaca karakter manusia itu dibaca.
Makanya jar Nabi khatibin nas ala qadri ukulihim. Pandirilah manusia itu berdasarkan otak kemampuan mereka mencerna ilmu. Watak masyarakat itu termasuk kayak apa karakter masyarakat, kayak itu kita menyampaikan. Oh, masyarakat di sini orangnya kadang-kadang di Karase habis tumbur. Oh, di sini di Lamahija. Oh, di sini kawaja di Karase. Kada lama ada bapak. Itu tuh harus dibaca. Pintar-pintar kita membaca situasi kondisi di masyarakat. Nah, makanya guru bangil nih mempelajari dulu keadaan di masyarakat, hanya Sidin membuka majelis supaya nyaman di kemudian harinya. Suka sembunyi kepribadian hingga akhirnya Allah masyhurkan. Semua ulama bangil tahuan alim besar luhur kepribadian. Asalnya bepatak Sidin, mastur bertutup diri, tapi kemudian Allah perkenalkan. Berataan orang tahu bahwa Sidin tuan guru besar. Kiai Hamid dari Pasuruan dengan guru bangil berteman, keduanya berkasih sayangan di jalan Allah memperjuangkan. Kiai Hamid itu masyhur di zaman beliau, guru bangil mastur, tapi antara si masyhur dengan si mastur ini memiliki ikatan yang sangat kuat, sehingga diibaratkan saikong rokok, saikong pancis. Kadang kau dipisah tak antara rokok lawan pancis. Rokok tanpa adanya pancis apalah daya. Pancis kan ada rokok gasan apa nya rokok teratik bener iyalah rokok kada bepancis kan kayak itu tuh lah ibaratnya toh, saking kuatnya hubungan guru bangil dengan Kiai Hamid Pasuruan. Sampai-sampai ikatan batin bubuhan Sidin itu apa-apa aja masalah tahu terus toh. Kiai Hamid misalnya dapat apa, guru bangil tahu dah. Guru bangil dapat apa, Kiai Hamid tahu dah. Itu orang bahari. Ikatan batin itu luar biasa kuatnya, biar. Guru bangil akhirnya dirikan pondok khusus buat pengajian. Nama pondok Datu Kalampayan atau Pondok Banjar termasyhurkan. 30 tahun ajarnya dari sepulang Mekahnya, dakwah membimbing umat nabinya, banyak mencetak para ulama. Guru bangil banyak mencetak para ulama. Di antara muridnya ternama abah kita guru sekumpulnya, guru Syarwani Balikpapannya, banyaklah lagi guru-guru lainnya. Di murid Sidin yang terkenal, yang paling kita mengenal, yang mulia abah guru sekumpul. Bagaimana kehebatan abah guru yang mencetak Sidin? Guru bangil. Abuya guru Syarwani Zuhri Balikpapan, kelahiran memang asli Sungai Gampa Marabahan, tapi beliau hijrah ke Balikpapan, mendirikan pondok pesantren namanya Pondok Pesantren Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di kilometer 19,5 Balikpapan. Alim, ahli hadis dan lain-lain sebagainya, itu murid guru bangil. Alhamdulillah banyak murid-murid guru bangil. Sekarang masih ada sebagian yang hidup. Semoga Allah panjangkan umur-umur beliau. Di hulu sungai di tempat kami masih ada. Beliau sudah udzur 67 tahunan kurang lebih umur beliau. Dah sakit-sakitan tapi tetap istiqomah mimpin majelis. Muridnya puluhan ribu, ikhlas dalam mengajar, tidak pernah mengharapkan imbalan apa-apa. Sugih Sidin, luar biasa sugih. Bisi anak banyak, 13 bisi anak, sugih semuanya. Rumahnya dari luar sampai ke padu ulin, sampai ke atap ulin, mulai bawah sampai ke atap ulin berdan. Sirap itu kan ulin. Rumah Sidin ciri khasnya seperti itu. Anaknya 13 semuanya ulin. Rumahnya maksudnya, rumah anak Sidin ulin. Setiap rumah pasti ada mobil sebuah. Mobilnya kada tanggung-tanggung. Paling rendah Innova, ke atasnya Velfire, Alphard. Itu mobil-mobil anak-anak beliau. Maulah masjid berapa buah duit pribadi, tidak pernah sepeser pun meminta duit orang.
berapa miliar diperlukan membangun masjid, itu duitnya diungkayakan sidin bekarung-karung. Waktu hendak pembangunan masjid itu beliau mau ungkai duit bekarung-karung. Jadi jar anak buah sidin, habislah sudah bahan di duitnya. Oh banyak lagi sidin buah ranjang tuh bekarung pupuknya nggak ada keluarakan. Sidin bekarung pupuk duit ratusan ribu. Kan ada kegampangan sekali panen sarang burung sebulan paling minim 300 juta berasih. Belum lagi sarang burung nang urang berjanji lawan sidin, belum lagi kaina guru bila sarang burung kami beisi kami memberi jatah lawan pian isi iya kan sidin dapat jatah sidin. Ayo banyak tuh sidin nang kayak itu ada jebubuhan non muslim kayak itu rajin bepandiran sidin guru isi iya kan sarang burung kami mun baisi guru 30 kilo kami ba Islam sakeluargaan isi ya kan sidin baisi 30 kilo sakeluargaan masuk Islam. Itu dakwah sidin kayak itu ikhlas bujur-bujur sampai kita tuh hendak memberi sidin lusah gintu hai jai kembari aku tuh 17 miliar kada tegetuk lagi nah aja sidin kurehengnya. Itulah sugih benar sidin, masya Allah luar biasa pian. Sudah takabangil tuh meninggali anak paguruan ini kada kisah nah berapa juta meninggali anak paguruan bebakti artinya lawan anak paguruan. Luar biasa nah kayak itu tuh berkah guru bangil tak berkah guru bangil. Alhamdulillah kami masih bisi pasak di hulu sungai nang kayak itu luar biasanya. Mudahan sidin panjang umur sedikit gila kapanasan kada adalah ulun hajar sekali ini ke kurau desuah ke kurau belum puga ini ke kurau lain karau leh kurau. Ini beberapa nasihatnya. Banyaklah sekarang anak muda durhaka tak bakti orang tua, lupa jasa dan pengorbanannya. Tak lain hanyalah penyebabnya kurangnya pendidikan agama, sehingga iman mudah goyahnya terbawa hanyut gelombang masa. Ujar guru bangil, wayah ini banyak anak muda nang wani wan kuitan. Banyak benar tak? Banyak nang bujang wani lan kuitan, banyak lagi nang sudah babini wani wan kuitan. Jujuran survei membuktikan 80% orang imbah kawin, imbah bisi bini wani lawan mama abahnya. Kenapa? Karena dihasut oleh bininya. Yang salah siapa? Salahnya inya salah pilih bini. Inya salah milih bini karena memilih bini nang kada paham ilmu agama. Oleh karenanya lalakian hendak beruntung hidup ini turuti arahan Nabi, fadfar bidatid din taribat yadak. Pilih nang karena agama pasti untung. Kalau memilih binian nang kada karena agama pasti mengarahkan seorang ke jalan kesialan. Contohnya wani-wan kuitan itu sial berkepanjangan ngarannya. Kuitan dihutangi itu kada pintar jadi kakana. Apa mahutangi kuitan? Pian mun hendak mahutangi kuitan, busiah kuitan membuligakan ya pak. Hitung aja kuitan. Berapa kabab habis aku nukarkan kau bahari? Hitung aja nyoma pulang. Berapa titik banyu susuku nang keluar? Berapa liter takarannya? Bayari. Maka itu kada ada pabriknya gitu. Itu pabrik olahan Allah Ta'ala gitu. Baina farsin wadamin, antara nanah lawan darah keluar di tengah-tengahnya banyu susu. Nah kada gegampangan mun kuitan nagih nginto kada mayu bayar pian 1000 kali pian membawa kuitan pian naik haji, digendong lagi na dihambin kuitan di bahu kuliling Baitullah tawaf 1000 kali belum bisa membayar jasa kuitan kita. Ini kuitan hendak berhutang panggilah. Jadi anak hungang ngarannya. Hungang ada pintar itu. Kuitan tuh jangan dihutangi, buntungai diberi. Bahkan itu kunci keberkahan hidup pian dunia sampai akhirat.
Kalau pian bisa di dunia ini menjadikan kuitan pian seperti raja, jamin Allah Ta'ala jadikan Anda pun seperti raja. Mau kemuliaan Anda, pangkat Anda, rezeki Anda, kekayaan Anda seperti raja, asal Anda menempatkan orang tua Anda seperti raja. Itu. Tapi sebaliknya bila kita menempatkan kuitan kita nang kayak pembantu, maka Allah Ta'ala pun maulah kita lebih hina daripada pembantu. Itu kunci sukses tuh kuitan. Banyak nawan-nawan kuitan bila imbah kawin nyembini pang tukang hasut. Bila mau hendak memberi kuitan, ya sudah. Kemana tolak? Ke wadah mama. Mapa? Wadah umat. Matari umat duit dusah. Kita gini banyak keperluan lagi. Mapa beri umat seorang aja ada cukup belum? Nah, bini nang ada paham. Amun bini nang paham berkat memberi umat, mudahan diberi Tuhan gantiannya nang banyak tuh bini nang paham. Abahnya hendak kemana pian? Kawadah mama, maaf pak, ini sampai di tanggalnya bayarkan listrik sidin. Adalah duitnya. Kada cukup ada nih ulun nambahiakan. Nah ini bini nang top. Listrik uma tuh bayariakan, PDAM uma, wifi mama bayariakan. Ayo asidin bisi wifi juga. Nini gaul. Ada kawan kada bawa wifi paninian wahine. Apa aja cucu YouTube taruh nini ya pak. Ada kawan kada nonton YouTube paninian. Aku jesidin mun menukar paket kada kapakitan. Pasa dipasangiakan wifi. Nah bayar 300.000 sebulan. Bawa wifi hari-hari sidin mutar YouTube aja gawian. Dah kawak ada ba YouTube aku jasiden wahine. Nada tahu di habar banua jasiden. Nini gaul ngarannya. Menini nang lebih gaul tuh Facebook gin bisi. Ba Facebook, ba Instagram. Wah itu nini lebih gaul itu. Foto kada kisah di foto profil mancaruno. Ada kisah dilihat asa umur 30. Oh mbak sekali di paraki 55 Nini apa behimat lalakian marayo melihat profil pina bunga sebenar sekali dibuai betamuan di kafe mana aja buai betamuan nih ulun di sini jar arau 55 barang. Makanya lalakiannya jangan para percaya di foto profil pian. Bila berdapat tuh langsung lihat cek ke lapangan. Cukuplah besar perjuangannya dari belajar hingga ngajarnya, lesu jasmani udur badannya, sakit-sakitan akhir umurnya. Ngarannya manusia bisa drop, dulu kuat sekarang lemah, dulu gagah sekarang sudah tidak lagi. Itulah yang dialami oleh beliau, sakit badan pun sudah lemah. Wafatnya Isya malam Selasa 13 Safar 1410-nya 89 miladiyahnya 74 usianya 27 putra putrinya anak guru bangil 27 dari 3 orang istrinya. Nah 3 bini sidin 27 bisi anak. Kashful Anwar putra tertuanya hanya raja meninggalkan mengajar di pondok penggantinya guru Kashful itu dia mengambil berkat ngaran Mamarina sidin Datu Kashful Anwar pas anak dingarankan ke ngaran anak yang paling tuha. Setiap tahunnya dihauli ribuan umat pun menghadiri. Dari Banjar terbanyak hadiri ulama pejabat para alumni. Pian bila hendak melihat Jawa itu nang kaya Banjar ya di haul bangil. Pokoknya baru jauh itu orang Banjar wara. Dengarkan habo pandir makanan tak. Kau mulai mana aja. Nyawa mulai mana. Bila mau tak kumpul keluar kau mulai mana aja. Itu ada lain orang Banjar rata-rata datang. Satu yok orang Banjar. Jadi Banjar beberapa hari bangil tak. Begitulah para aulia dalam dunia nampak karomatnya, semua orang cinta hormatnya, apalagi Allah dan Rasulnya. Itulah orang wali, dunianya membawa barokah, sudah meninggal pun masih menularkan keberkahan.
Ya Allah, berkat ini kekasih-Mu Syekh Syarwani Abdan Walimu, beri kami rahmat ampunan-Mu, husnul khatimah, mohon ridha-Mu. Mudah-mudahan barataan hadir hari ini panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah Ta'ala rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana belum babini mudahan lakas babini, nang mana belum balaki mudahan lakas balaki, nang mana belum anak mudahan lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya berataan salihin salihan. Mudah-mudahan kita berataan hidup bahagia dunia sampai akhirat, hidup membawa iman, meninggal pun nantinya dalam keadaan membawa iman. Mudah-mudahan kita kada meninggal dunia kecuali sudah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terakhir Al-Fakir pribadi, ulun pribadi tengah membangun sebuah majelis ada di Kelua, dan kami memerlukan dana yang cukup banyak. Salah satu ikhtiar kami untuk mengumpulkan dana dengan kami menjual atau mencetak foto ulun pribadi. Itu ada, kami buka stand di ujung situ dan di ujung situ ada buka, fotonya tidak berlaminating. Itu memang ciri khas dari kami. Kami tidak melaminating itu foto. Ada di sana foto-fotonya, dan itu resmi cetakan majelis kami, yang mana duitnya kami gunakan untuk operasional majelis kami. Itu kami sedang membangun, sudah menelan biaya kurang lebih 400 juta, sudah belum tuntung. Makanya kami mencari-cari itu dengan ikhtiar, salah satunya berjualan foto. Silahkan pian yang hendak beramal, ambil fotonya, bayari duitnya. Satu lembar kalau tidak salah 15.000. Belanja sambil beramal, itu duitnya digunakan untuk majelis kami. Mudah-mudahan bisa membantu untuk keberlangsungan majelis kami. Minta ridho, minta halal, inilah yang ulun sampaikan, kurang lebihnya minta maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.